Oyentes, a continuacion Smith and Dorlas hunto cu Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos yama bon bini na Sietske van der Wal di Aruba Conservation. Bon dia, Sietske. Bon dia, Aldrich. Sietske van der Wal. Sietske, bon bini. Bon bini. Bon bini. Tambe nos yama bon bini na Pieter Verduin. Bon, danki, danki. Bon bini tambe di parti di nos ta bisa criollamente Parke Nacional de Aruba Conservation Foundation, correcto? Sí, sí. Ok. Djaweps abo boso tin un programa interesante y m'a tuma nota di dje, e tema ta bai ta e mangelnan di Aruba, mondi di mangel y conoce nan balor den nos comunidad. Cua di boso ke splica un poco mas? Uh, sí, sí. Um, uh, Naturaleza te Papia ta un programa nobo um, ku ten tomo como uh, meta pa educa y inspira grandi, chiquito riba diferente temanan importante di naturaleza. Ok. Por me, laga nos conoce un rato Peter su rol den Aruba Conservation. Sí, sí, sí. Um, mi ta um, a learning and outreach specialist. E ta un um, rol ku mi por hasi um, uh, actividadnan den educacion na uh, e Aruba um, Conservation Foundation. Ok. Y awor aki kiko e idea ta ku e programanan informativo aki? E idea ta um, nos kier uh, laga naturaleza papia su mes. Esei ta a naturaleza ta papia. E um, nos kier um, informa um, nos hende pa um, kiko nos por hasi na e Aruba Conservation Foundation ku mangel i uh, tambe koralnan i uh, waste management, etc. etc. Ok. Y esaki ta bai ta na eh, MFA Sabaneta, e promé di e seri di anochinan. Sí, sí, sí. Nos tin un tópiko uh, ku ta, um, kon se yama, den, den e bario di e hende. Nos kier organisá e, e, e uh, anochi den uh, e bario di e hende. Uh, si, for, por ehempel, nos tin Mango na Savaneta i Pos Chiquito i um, um, Brasil. Um, nos por organisá e temanan, uh, e tema uh, di anochi na e bario aki. Ja, korekto. Bèrdat, Sabaneta, Pos Chiquito, tur e área aki e mangelnan ta na gran kantidat. Sí. Hopi bunita parti aki di Aruba. I um, ban, nos ta bai un rato pa Sietske, e mangelnan aki, esaki ta bo ekspertisia, e matanan aki. Konta nos un poko di kiko lo wòrdu presentá i bo ròl tambe den Aruba Conservation Foundation. Wel, um, bon dia un bies mas y danki pa tin nos kinan. Um, mi rol den Aruba Conservation Foundation, mi ta e Marine Conservation Specialist, dus eigenlijk tur cos cu ta toca e conservacion di nos bida marino, um, ta cay bou di mi capa. Anto e man mangelnan ta un eigenlijk un conexion entre nos costa y lama. P'esei tambe mi ta um, wak pa e programanan di mangel na um, como parti di Aruba Conservation Foundation. Y nos ta hasi diferente inversionnan pa restaura nos mangelnan. Y tambe, ja, nos kier enfoca riba e importancia di nos mangroven. Anto mi no kier konta tur kos awe, pasobra eigenlijk mi ke enkurashá hende pa bin mañan anochi, pero e parti mas importante ta pa realisá ku nos mangelnan ta matanan úniko ku por krese den awa salo, dus no tin otro mata na mundu ku por krese pará ku su raisnan den awa salo. Bin haltu, bira grandi tambe, asina bunita. E bira bon grandi tambe. I e biodiversidat ku ta wòrdu atraí Dor di e mangelnan, i eigenlijk ku e mangelnan ta sostené, ta sumamente importante pa nos tur, pa naturalesa i pa nos mes. Tur e piskanan òf hopi di e piskanan ku nos por kome tambe a nase den e mangroven. E mangroven ta funshoná komo un stabilisador di nos kostanan, nan ta filter e lama òf e awa promé ku e bai den lama. Dus tin Hopi diferente maneranan ku e mangel tin un funkshon ku nos komo hende ta hasi uso di dje i ta zòrg pa ful e ekosistema por funshoná mihó. Awor bo menshoná ku edat ta e úniko mata ku ta krese den lamá di e forma ei. E mangelnan di Aruba, Venezuela, ora nos wak tambe e islanan dilanti nan, Morokoi i tur e archipiélago ei, nan tambe tin mangrove. Nan mangelnan ta meskos ku esun di nos òf tòg tin diferensia? Korekto. E mangelnan ta e mesun espesienan ku nos tin, pasobra dor ku e mangelnan, e manera ku nan ta pasa di un área p'e otro ta via e korientenan di lamá. Anto dor di esei nan por pasa ful rònt di mundu i planta nan mes tur kaminda i esei tambe ta algu hopi speshal ku mangelnan tin unda e Bo tin e mesun espesie di mangel ta sosodé hopi diferente kaminda, miéntras ku otro matanan hopi biaha nan ta mas isolá riba e diferente paisnan. Ya. Tòg nan ta hopi vulnerabel. Na tin un parti na Pos Chikito, segun mi, einan un kantidat grandi a muri ora ku, na Sabaneta e ta, na Sabaneta ora bo bira bien abou, ke a pasa? Einan, ku tantu a muri. Òf esei ta reservá ku bo ta bai papia di dje mañan anochi? No, mi por kontestá e pregunta ei. E ta, dus mangelnan nan por tolerá salu, pero nan no por tolerá muchu salu, ekseso di salu. Anto pa esei mester mantené un fluho di awa pa e salu, e kantidat di salu no bira muchu haltu. Anto esei lastimamente ora a renobá e kaminda entre e lamá ku e área na Savanente, Na Savaneta e ora ei e fluho di awa a wòrdu strobá i esei a kousa ku e La saké mangrovenan fo'i a muri. balans. Ja. Ja, ja, ja. Un biaha nos a traha, di mi kompania nos a traha un dokumentario, nos a bai bou awa, mi mes a dive tambe den Spaans Lagoon i nunka nos por imaginá, pa promé biaha nos a baha un kamera bou awa pa filma, esaki tabata mas o menos un diesinku aña pasá, òf por ta ménos, pero Nos a shoot n'e reisnan di e mangelnan e mi no por a imaginá mi kuantu piská chikitu, asta oystersnan pegá na e reisnan. Masha bunita. I i bosonan ta presentá dje website algun potrèt tambe i imágennan pa esnan ku bini? Sí, korekto. I eigenlijk e e anochi e su intenshon no ta pa e ta nos so ta papia i splika, pero nos Kier pa nos komunidat eksperensiá un par di kosnan, aspektonan di nos naturalesa tambe. Bin konta, kompartí. Kompartí. E ta ègt un un interkambio. Ok. E invitashon ta pa e poblashon di Sabaneta, Pos Chikitu, pero tur hende en general por bini? Tur hende ta bon bini pa bini pasa un un parti, ya, un rato ameno ku nos, unda nos por duna mas informashon di naturalesa. Tin momentonan habrí pa preguntanan tambe. Pa eigenlijk, ja, e ta un promé paso pa interkambiá mas ku naturalesa, pasobra nos sa ku tin hopi hopi hende ku ta interesá den naturalesa, ku ke yuda naturalesa, anto esei tambe nos ta enfoká riba dje, kon hende por yuda. Ja. Ma ripará ku e mata aki tòg ta regenerá rápido. Poko ma ta ki dia m'a bai, mi kisa un entiero na Sabaneta of algo ku m'a bai, anto m'a wei ta un hotel ku nan a traha banda of bungalowsnan, anto einan mi sa ke ta un tiki kontroversial pero e matanan e mangrovenan a bai halto. Nan a krese na gran kantidat, a komedors bai den e área aki. Dus e ta un mata ku ta resiliente. E ta un mata hopi resiliente, anto e ora ei, ya, e ta gusta krese hopi lihé den áreanan ku tin nutrientenan hopi halto, ku hopi biaha dor di nos desaroyonan nos ta pone mas nutriente den e laman i e ora ei e mangelnan ta krese mas lihé. Pero einan mester wak si si esei ta un kresemiento duradero, dor ku e ta un suplemento di nutriente ku nos a krea komo ser humano, si e ainda e balanse ta ei si of no. Ah, ke men esnan ku a pobla of a sembra e matanan aki mester bai kuid'é tambe pa e keda den balans. Si, i no no kita di e otro biodiversidat ku tambe mester ta ei den e área ei. Ya, personanan ki ta wòrdu eduká p'esei? Tiki tiki. Sí, pasobra ku dado momento mester si si ta asina ta mihó pa nan ta bon na altura pa pa esakinan no muri manera e otronan na Sabaneta. Korekto. Ya, ya. Awor na Spaans Lagoon mi a nota ku einan i tabata un proyekto mi ta kòrda mi tabatin nan tambe Prinses Beatriz a bini i a para na na Rooi Frances ariba na Balashi na e pla e mina di òf bo por bisa e planta antes di laba oro òf zo i Einan e mangrovenan a krese enorme i mi sa ku di mangrovenan di hopi aña einan a yega kana i hopi hende sa kana einan tin un pad pa hike. Kon esei a wòrdu promoví ku el a krese asina? Eigenlijk e mangrovenan por krese di nan mes tanten e fluho di awa t'ei. Dus nos mes komo Aruba Conservation Foundation desde 2017 nos ta e manehador di Spaans Lagoen tambe. Anto e ora ei. E na prome instante tambe nos a purba di planta mangrove, planta e mangrovenan chikito, pero esei no ta e manera mas mihó pa regenerá mangrove. Eigenlijk bo mester zòrg pa e fluho di awa ta ei. Entonces esei ta algu ku nos ta pone e enfoke riba dje, por ehèmpel den un proyekto ku nos ta bezig kuné yama Turning the Tide, unda nos a krea e kanalnan bèk, òf eigenlijk nos ta habri e kanalnan bèk pa e fluho di awa ta ei i outomátikamente dor ku tin e awa e mangrovenan ta bai krese bèk. Ok. Mi no sa si akinan Peter por añadí un poko mas ariba e tema di mañan anochi. Ok, si. Mañan nos tin e promé anochi. Kuarto pa shete ta kuminsá? Si. Ok. I e ta sigui te ku? Te ku ocho or i mei, algo di dje. Ok. Seis or. Ses uur 45. I entrada ta gratis? Si. Pa tur hende, grandi i chikito. Ok. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta bek. Kiko mas Aruba Conservation Foundation tin prepara p'e aña aki? Kua ta e siguiente eventonan? Djis aki rato. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña. Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online. Maneja bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. Bo auto no. no ta solamente bo transporte, e ta bo libertad pa explora y disfruta. Cu Guardian Group su seguro di auto MotorGuard bo ta haya cobertura cu bo por confia y ta haci bo ruta pa bo destinacion super suave. Bishita portal.myguardiangroup.com y cuminsa mesora. Cu algun simpel click y pago facil online bo auto ta bon cubri. Cera bo seguro di MotorGuard prome cu 31 di maart cu chens pa gana un aña di seguro completamente gratis. Paso na Guardian Group, bo seguridad ta nos prioridad. Nos ta den e último parti di e entrevista di dia pa awe. Tin un oyente ku ta yama puntra lo siguiente. Aldrich, bon dia. Pa loke ta trata e kaminda di Franse Pas di Kana, e pad, e ex gold mine te na e brug, e mangelnan ta serando full e pad door di crece y a cay. Um, con ta bay haci cu esaki si dan ta pidi si parke por take care pa habri e caminda bek corta esakinan of con? Sí, masha danki pa eigenlijk e informacion y nos lo nos a tuma nota di dje, nos team di mantencion lo bay eynan pa tira bista. Si tene cuenta cu e ta intencion cu e caminda ey ta keda pa hiking so y no pa core bicicleta, anto door di esey e ta e intencion p'e ta un tiki cera. Dus e intencion no ta p'e ta un caminda hancho. E no ta suppose di ta un caminda hancho, si. Ma hende un cana tras di otro en bes di banda di otro. Corecto. Oh, ok. Pero hende por pasa si. Hende por pasa si. Si, si. Te awor hende por pasa. Ok, nos ta pidi pa bo mes no corte nan, dus hende no corte, no. Boso team mes lo manda einan. Y si ta observa cosnan asina mas den nos areanan di maneho, semper por tuma contacto cu nos pa nos ja, atende na djere. Ki numero di telefon? 585 1234. Ok. Pieter, de laatste deel van het programma, kan je even uitleggen wat zijn de andere activiteiten die jullie zullen hebben samen met de stichting? Dit jaar zullen we ook op koralen gaan richten. We hebben een avond over koralen. We hebben ook nog een avond in de toekomst over waarschijnlijk de cascabel of de koneel. En we gaan ook nog kijken naar wat kunnen we doen voor waste management. Oké. Okay. Hey, over de koneel. Ik heb een beetje gelezen over de koneel van Aruba. Gaan jullie iets doen over... Zijn er nog koneels van Aruba? Ja, maar niet veel. Daarom moeten we er wat aan doen. Oh, ja. Ik kan daar op dit moment nog niet heel veel over vertellen. Behalve dat we bezig zijn met plannen om de koneel te gaan redden. Maar ja, dat zal pas later dit jaar zijn dat we daar meer over kunnen zeggen. Oké. Okay. Ja. Un otro oyente te puntra aki. Aldrich, bon dia. Bo por planta mata di mangel na bo cas y bo mes ta dun'é awa salo? Esei ta un bon pregunta. Eigenlijk mangel, ja, mangel nan por crece cu awa salo y cu awa dushi. Oh. Dus tin hende ku ta krese nan na kas ku awa dushi. Un ehèmpel ta e fofoti, e buttonwood mangrove ku ta gusta tin su reisnan den na un beach, manera nos fofoti famoso dilanti Amsterdam Manor. Pero tambe e ta wòrdu usá rònt di nos kasnan komo un un heg. Anto e ta krese, ja, eigenlijk bunita komo un sierplant tambe. Fofoti no ta mangel? Fofoti ta un tipo di mangel, e ta un variashon di e mangelnan, pasobra e tin e mesun kapasidat di krese den un tera ku tin awa salu. Pero e por krese den awa dushi tambe. Anto tur nos mangelnan, asta e mangelnan ku ta normalmente ta para ku ful nan pia den den lamá salu, nan por krese ku awa dushi tambe. E úniko kos si bo ke reintrodusié na un área di salu, Bo mester kustumbrá nan di chikitu kaba ku esei. Oh ja, comprendibel. Ik heb één vraag nog. Ik heb gehoord dat de presentatie morgenavond voor Pieter zal verschillend zijn. Dat jullie iets live zullen doen met water en met de mangelplant zelf. Ja. Wilt je even een beetje beschrijven wat zal worden? Wat zal het worden? Ja, het idee is eigenlijk om de avond interactief en informatief te houden. Dus ja, het is niet alleen een voordracht. Er is wel voordracht om wat te vertellen, maar daarna nodigen we ook iedereen uit om, ja, eigenlijk met de handen bezig te gaan. We hebben proefjes met, waar we de silt trap gaan uitleggen. Dat zijn die grote bakken die je misschien wel hebt gezien bij Rooi Lamontsi en in het Spaans Lagoen. En we gaan ook zien waarom de mangroven met miniatuurmangroven eigenlijk goed zijn voor onze kustbescherming. En ik ga niet meer vertellen, want dan ik zou zeggen, je moet komen. 6 uur 45 in de MFA in Savaneta. Ok, kuartu pa shete mañan na MFA Sabaneta, entrada ta gratis. Un pregunta mas pa Sietske, laga wak si oyentenan tin un pregunta. Oh, warda, tin un mas aki. ACF Technology, their conservation work. If Okay, morning, Aldrich. Do ACF employ technology in their conservation work? If so, how is it employed and where? Danki pa e pregunta. Un di nos core values ta inovashon. Anto esei tambe nos ta purba di implementá unda ku por. Teknologia ta desaroyá hopi lihé, anto p'esei tambe nos ta keda tuma nota di ki teknologianan tini. Tambe nos ta kolaborá ku otro partnersnan den e region pa wak kiko nan ta hasiendo pa nos por siña di otro i via interkambionan nos ta apliká e teknologianan mas up to date ku nos por haña. Si mester realisá ku hopi biaha aspektonan di konservashon no a wòrdu purbá na Aruba ainda, dus hopi biaha e teknologianan nos por purba nan kinan, pero nos mester wak un rato si e ta funshoná na Aruba tambe si òf no. Ok. Ora ku nos a bai filma bia pasá den Spaans Lagoen mes nos a drenta den pasa bou dje brug ku un kayak e tempu ei. Anto nos cameraman tabata riba e punta tabata shoot, filma. Anto nos a mira parhanan hopi grandi ta biba den, no parha chikitu so parha hopi grandi ta biba. Kuantu tipo di parha ta biba den e mangelnan? Bosnan tin un idea? Den e mangelnan di Spaans Lagoen specifiek mi no por contesta bo awor aki. Mi si sa cu tin mas cu 270 diferente tipo di parha na Aruba. Anto áreanan manera Spaans Lagoen ku ta un wetland ta atraé un gran parti di e diferente parhanan. Pasobra nan a spanta nos. Dado momento e cameraman ta filmando djei dos hala a habri sali di e mangelnan. Nos a hera bolter di e kayak no pasobra di spanto pasobra ku ta keto keto i derepente wa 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 sali bula. Hopi bunita i i i bèrdat i ta un habitat ku tin ku wòrdu meresé di wòrdu bon protehá esnan ku ta bai bishit'é tambe pa komportá debidamente. Siska, algu mas promé nos sera? No, djis masha danki pa e mainta i un bes mas djis bin join nos mañan anochi djaweps kuarto pa shete na MFA Savaneta pa nos interkambiá tokante mangel. Pieter, nog iets meer? Nee, eigenlijk alles is al gezegd. Maar ga er niet vanuit dat het een saaie avond wordt. Het wordt heel leuk. Je gaat dingen doen. Dit is, ik zou zeggen, gewoon komen. Oké. Okay. Kuarto pa shete. Kuarto pa shete, mañan. Mañan. MFA Savaneta. Ok. Pieter, masha danki i tambe Sietske, masha danki. Aruba Conservation Foundation hunto ku nos awe mañan konosé Mondi di Mangel.